Bonzour. Zordi nou pou explik zot ki manier eski nou kapav met enn prezervatif korekteman lor enn penis. Avan nou pou desir sa sib-la, premie zafer ki nou bizin fer, se verifie so dat expirasion. Si pena so dat expirasion, nou pou ena so dat fabrikasion. Dan se ka, si nou trouv so dat fabrikasion, nou bizin kont 5 an, korek? So validite se 5 an. Avan nou desir sa sib-la, nou bizin verifie si ena ler ladan. Donk, si ena ler ladan, savedir ki li korek. Aster la, kan nou pou desir prezervatif la, nou pou ris prezervatif la enn kote. Answit, pou ena bann ti ledan ki zot trouve isi, korek? Sa bann ti ledan la, li pou ed nou desir sa sib-la fasil. Alor, pou nou tir prezervatif la dan sa sib-la, ki nou fer? Nou mont li koumsa. Nou pous li diba ver leo, answit nou trap li avek bann pomet ledwa. Prezervatif, nou bizin verifie so lanver oubien so landrwat. Pou nou verifie sa, ki nou fer? Nou nek soufle dan prezervatif la. Donk, nou soufle dan prezervatif la, sa ti bone ki ena la, li bizin pas par andan. Li pa pas par andeor. Parski si li pas par andeor, savedir ki li dan move kote. Ena enn lot fason ki nou kapav fer li, tou sinpleman, nou sey deroul prezervatif la. Si li ti dan move sans, letan nou fer sa, li pa ti pou deroule. Poz prezervatif la, wi. Sa ti bone la, nou pez li, nou tir tou ler ki ena ladan, answit nou deroul li. Enn prezervatif, normalman, so validite, dakor, so dire ki nou kapav servi li, se 20 minit. Pou evite ki li desire, deza, premie zafer ki nou bizin fer, nou bizin servi enn librifian. Donk, nou met bann librifian abaz delo. Sa bann librifian la, nou kapav gagn li dan bann lafarmasi, nou kapav gagn li dan bann sipermarse. Si enn garson, enn dimoun, enn tifi, kapav osi alerzik avek enn prezervatif, li kapav servi enn prezervatif anti-alerzik. Aster la, si pena prezervatif anti-alerzik, se pa grav, nou kapav itiliz le prezervatif feminin. Kan nou pou servi enn prezervatif feminin, li tre inportan ki nou melanz tou seki ena ladan. Answit, kan nou desir li, ena enn fason pou desir li. Ena enn ti remark pou montre nou ki nou kapav desir li. Vwala le prezervatif feminin. Sa prezervatif la, nou bizin met li 15 minit minimum avan enn dimoun gagn rapor sexiel. Donk, pou nou met li, nou pran sa peti serk ki nou ena la, sa ti zano la, tourn li an form de 8, e nou met li de la mem fason ki nou met enn tanpon. Alor, nou dir sa se le vazin, ki nou fer, nou pou fons li. La. Avek, nou pran nou ledwa a linterier di prezervatif, nou pous li. Istwar ki li plas li bien. Fode pa madam la res an plas. Fode li bouz inpe, pou ki prezervatif la, li mont otomatikman tousel, li plas li bien korekteman a linterier di vazin. Sa prezervatif la, nou pa bizin sanz li sak 20 minit. Kapav servi li pandan 1 erdtan, 2 erdtan. Li boukou pli rezistan ki bann prezervatif maskilin. Set fwa si, pou tir li, ki nou fer, nou tourn li avan nou tir li. Donk, nou tir li dousman e hop, vwala, nou kapav. Vwala, donk nou ariv a lafin. Si zot ena bann kestion, zot kapav telefonn nou lor 8999. Nou la depi 8 er edmi gramatin ziska 8 er aswar. Mersi pou zot atansion. Orevwar.